Na antenie Radia Fest m.in. Ozon. Za chwilę pojawi się razem z nami Frela Blue i będą dylematy Freli. Dzisiaj w temacie Dnia Języka Ojczystego. Także zostańcie z nami. 12 minut do 10, a razem z nami o tej porze Frela Blue. Czas na dylematy Freli. Witamy Cię. Dzień dobry. Dzień dobry, witam Dzień dobry, dzień dobry. bardzo serdecznie. Nam również jest miło Cię usłyszeć na antenie Radia Fest. Ale czemu dylematy? Ona jest taka radosna działka, że ja nie wiem, czy to jakieś dylematy mu. Każda kobieta ma dylematy, Grzesiu. Jest to prawda, Ola? A jasne, że tak. Oczywiście. Na przykład z okazji dzisiejszego dnia, Międzynarodowego Dnia Języka Ojczystego, mam taki dylemat, czy moim językiem ojczystym jest śląski, czy polski? Grzesiu też taki ma dylemat dzisiaj. No. Chociaż on go rozwiązał Zaraz, troszeczkę jeszcze prościej. I niemiecki, nie? Bo jednak to jest twoja ojczyzna w tej chwili. No niby tak, No. ale jednak moim językiem ojczystym jest chyba polski, a potem śląski, albo śląski, a potem polski. No właśnie tu mam dylemat. No nie wiem jeszcze do końca. A Grzesiu, twój śląski, a potem No polski. śląski, a potem polski. Tak to wyglądał Grzesia. No dobrze, no to co nam przygotowałaś na Dzień Języka Ojczystego? No wiecie co, bo ja przede wszystkim to ja przez ostatnie kilka tygodni przygotowywałam całą kampanię na ten temat, dlatego że jestem w takiej grupie wspaniałych kobiet, Polek w radach integracyjnych tutaj w Niemczech, w Nadrenii Północnej Westfalii. I właśnie z tego względu robimy to też dla nas i dla naszych rodaków. Robimy co roku taką fajną kampanię. Ja się zajmuję tą całą graficzną oprawą i tak dalej. No i cały czas się tym zajmuję i dlatego napisałam jeden limeryk i jeden wierszyk na ten temat. Na temat jakby Dnia Języka Ojczystego mamy rozumieć. Dokładnie. No dokładnie. to słuchamy Cię uważnie. Zacznę od limeryka. Języki, dialekty istnieją wszelakie. Te wypowiedziane mają wielką magię. Są biżuterią, ubraniem, zapachem. Odziane w kulturę, charakter i akcent. Słowo napisane zwykle bywa nagie. To poważna Teraz sprawa. ja by powiedział erotyk, a nie Grzegorz, ty znowu do jednego zmierzasz. Ale po nagu i ten Marcin, to co to może być? Ale to trzeba tak, wiesz, na to popatrzeć z wiem. innej strony, Grzesiu. No ale ja No tu właśnie, siedzę z no. tej strony, to patrzę z tej strony i słyszę, jak jeżeli I padło bardzo słowo dobrze. nagie, to jest dla mnie erotyk, a nie limeryk. Limerotyk. Limerotyk, no proszę, i doszliśmy do konsensusu. O, no. Czyli jeden... Bo to jest taki knif, jak taki poetyczny, żeby na przykład przekazać, bo na przykład powiem wam szczerze, jest taka moda w Polsce, bo ja mam jednak troszeczkę dystans do tego, prawda, bo mieszkam tu już prawie 34 lata i jakoś tak za moich czasów kobiety tak nie klnęły, jak teraz klną w Polsce. I mi się to w ogóle nie podoba, tak szczerze mówiąc. Ja nie lubię, jak kobiety klną. Ja uważam, że jest bardziej erotyczne, jak kobieta mówi ładnie. Ale to jest moje zdanie. Może ktoś to lubi, ja nie Oczywiście, no mi się też to podoba, jak ktoś tak ładnie mówi. A mnie się jeszcze bardziej, jak ktoś tak ładnie godo. Tak. A jak ktoś fajnie godo, to jest jeszcze fajnie. I jest Ale nagi można na też przykład, dodać, to już w ogóle... Nie, dobra, Jak już po śląsku, to ja po nagu. Po nagu, no dobrze. Przejdźmy do wiersza teraz. Przejdźmy do wiersza. Ja się trochę by bał, Marcina. Trochę mi to poszli. Nie, Nie, dobra. Wiersz jest bardzo grzeczny. Grzeszny wierszyk, widzimy. Grzeczny, Grzesiu. A Grzeczny. grzeczny. Grzeczny to jest tylko Grzesiu. To nagie i to nagie. Grzeszny Grzesiu. Ale patrz, to nagie i to nagie, czyli nagie, a Grzeszny nagie. Grzesiu. A nagie. Wiesz co? Dobra, to my by już ci podziękowali. Dobry jesteś. Dobra, Ci, to Marcin, wierszyk. Teraz nie wiersz. przeszkodzaj im, Poważnie, no. to jest Niech poważnie. też dziełcha coś powie. Język żyje wypowiedzią, brzmi, dźwięczy i oddycha. Język żyje, gdy wymawia się go, milczy oraz wzdycha. Czasem plącze się w pośpiechu, uprzedzany emocjami, różni się temperamentem, krajobrazem, przysłowiami. Przesiąknięty historią, edukacji, wszechbarwami, kształtowany samym życiem, całymi generacjami. Język szepcze, drży i krzyczy. Skarbem jest wnętrza kierunkiem, sprawia ból, daje słodyczy, jest przekleństwem i szacunkiem. Całym spektrum społeczności, podstawą komunikacji, sednem osobowości, więc świętujmy go z tej racji.
Oj, to już było przepiękne. radości. Tak, O, tak, i radości. To było bardzo, Pięknie. bardzo Ja ci piękne. powiem, to tak rzeczywiście. o tu drugo pani Szymborska. Nie można drugie Wisława. Nie mam na drugie Wiesława. No, tak, o Ale drugo Szymborska, no tu się, ja nie prawda, wiem. że tak powiem, rodzi, no kolokwialnie tak powiem. Szymborska była o światy lepsza, ona potrafiła Ale operować po tym leku polskim idziesz, językiem po dużo leku, lepiej. no, Ale staram się, bo mam no. dobre ćwiczenie, nie? Zawsze Jeszcze na ten weź, no, poniedziałek na coś drugie tam się zrobię. przepisz Wisława i obejrzysz. A może Wiesława miała na drugie Aleksandra, kto wiesz, o którym Albo to tak, dokładnie. no. Frelciu, no to pięknie Ola, dziękujemy pięknie, za te to naprawdę Wszczeliła piękne, się tak. w dzień święto, no Ja. naprawdę moje słowa uznania. No. Bardzo serdecznie dziękuję, miło mi niesamowicie. My również bardzo dziękujemy. Dziękujemy. Wszystkiego dobrego życzymy, pozdrawiamy cię i do usłyszenia już za tydzień. Do usłyszenia za tydzień, bądźcie zdrowi, pa pa. Wzajemnie A. dziękujemy. I coś oczywiście z repertuaru teraz Freli Blue na antenie Radia Fest się pojawi. Grzegorzu, no to może tak jak przed momentem działo się, trochę żeśmy Tam nie poklachali, miała to coś może o klachy morzu. pojawią się teraz na naszej Aha, no antenie. to tak. To uwaga, gramy. Siedzimy przy oknie, to żadno nie zmoknie. Widzimy stąd cały nasz plac. Załona oblyką i z kim się spotyką. W to z kim od kiedy jest nasz czas. Wejrzy się Hanna, w to tak z rana do Perlikowej się skradą. Wyślij synka, za winkel pokrzynka. Niech ta lafirynda bieruńską i nowy bado. Uszczobimy ta pora kartofli, wypierymy te wszystkie corne łachy. I zanim stary przyjdzie nas od gruby i dymy za sąsiadką na klachy. Uszczobimy ta pora kartofli, wypierymy te wszystkie corne łachy. I zanim stary przyjdzie nas od gruby i dymy za sąsiadką na klachy. Co powiesz truda? Wierzysz ty w cuda, że Peter zaś dostał robota. Polej żubrówką albo wiśniówką, oblejemy ta naszą całą hołota. Jak przyjdzie stary, to gipko zagary i udowomy niewiasty. Wnet on się legnie, szisląg się zygnie, a my idziemy na klachy do miasta. Łoszczobimy te pora kartofli, wypierymy te wszystkie corne łachy. I zanim stary przyjdzie nas od gruby i dymy za sąsiadką na klachy. Łoszczobimy te pora kartofli, wypierymy te wszystkie corne łachy. I zanim stary przyjdzie nas od gruby i dymy za sąsiadką na klachy. Łoszczobimy te pora kartofli, wypierymy te wszystkie corne łachy. I zanim stary przyjdzie nas od gruby i dymy za sąsiadką na klachy. Łoszczobimy te pora kartofli, wypierymy te wszystkie corne łachy. I zanim stary przyjdzie nas od gruby i dymy za sąsiadką na klachy. Idziemy na klachy, dziołchy, idziemy na klachy. Frele, idziemy na klachy, dziołchy, idziemy na klachy. Hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Hej, hej, hej. Hej, hej. Idziemy na miasto, idziemy na klachy. Idziemy do miasta, cisnemy na klachy. Hej, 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 hej. Idziemy się furt, idziemy się pogadać z ziołchami, siedzimy się na ławkach w parku i będziemy rozprawiać i wszystkich obgadywać. Radio Fest.